Se lenaneo la Makgulong A Matala. Amen. Momamedi mamela hantle se a reng ke thoritsena. A se a rona. Ha se a rona. Ha. Re fa modimo re tsohle di etswa ke wena. Re modimo re a leboha ha o ntse o re tshita ka lentswe la hao. Ha modimo a bona o ke ntate Motaung. Amen. Siunyana modimo santsane a hloka ho sebedisa. Modimo ka tsela e kgethehileng. Mme tlhonolofalo e ska ba ya fella ho wena. Amen. E ho bana ba hao. Mahadi wa hao. Re ke bua le ditlolo tse tsota ba di bateng. Tlhonolofalo e fetele melokong e tlang ho tla. Moruti wa ka ke a leboha. Tsane re tla matha dilemo hape ka lenaneo lena. Hallelujah. Potso e re o seng hona. O bona. Ntate Motaung itse ha o botsa potso ena. Ha tla ho nna. Mantswe a buka e halalelang. Ha o ka wa mathela le nna bukeng ya Deuteronoma. Re ke re lo matha mahwatateng a Moabe. O na le thajana e re tshwanetseng ke re Hey. o na le kgoa e re tshwanetseng re ke re eme hodima yona. Re palame man. Ntate Motaung buka ke Deuteronoma kgaolo ke 34. 34. Amen. Re tlo tla qala temaneng ya pele momamedi potso rena o bona. Selemo sena sa 2020 o bona. Ke nnete ho na le ntho tse fetileng ho tsona lemong tse fetileng ba sena o bona. Ntate Motaung re itse re bekeng ya pele Sontaheng sa pele kgweding ya pele. Re ema hodimo. Amen. Moshe a tloa mahwatateng a Moabe a nyolohela thabeng ya Nebo kgoweng ya Pisga malebana le Jeriko. Jehova a mmontsha lefatshe lohle na yohle ya Gileade ho isa Dan. Ntate Motaung Moshe a nyolohela hodima thaba ena ya Nebo. Amen. A hlwella ka hodima kgoa ya Pisga. Modimo a mo bontsha lefatshe lohle. A mmontsha kanqena le kanqena. A mmontsha lefatshe lohle. Amen. Ntate Motaung ke kopa o bontumelle seng hona. Bua ntate. Re ke re nyolohele momamedi re nyolohele 2020. Bua. Re ke re shebe dikgwedi tse 14. Re ke re shebe dibeke tsena tsa selemo sena kaofela. Re ke re shebe dihora tsa selemo sena kaofela. Hallelujah. Re shebe metsotso ya selemo sena kaofela. Re shebe metsotswana ya selemo sena kaofela. Lentswe la Modimo le re Modimo a bontsha Moshe naha yohle. Ya Gileade ho isa Dane. Gileade ho isa Dane. Amen. Le naha yohle ya Neftali le naha ya Ephraim. Le ya Manase le naha yohle ya Juda ho isa lewatleng la bophirimela. Le naha e kang Borwa le naha ya Jordan. Le lehwatata la Jeriko motse wa dipalema ho isa Tsoare. Ntate Motaung Modimo a mo bontsha lefatshe lohle. Jwale potso ke ena kore na nna le momamedi re bona. Hobane Moshe o bontshwe lefatshe lohle. Lefatshe lohle. A bontshwa Ntate Motaung a bontshwa Gileade a bontshwa Ntate Motaung Juda a bontshwa naha yohle ya Ephraim ya Neftali ya Manase. Momamedi Modimo re hlahisa kgoweng. Hallelujah. Gore bontsha pherekgong shapo la leshakubele. Ai! Gore
bontsha motsheano wa re bontsha wa sika kgweding ya Tshitwe. Amen. Potso re na wena o bona eng dikgweding tsena? O bonang? Na o bona menyetla kapo o bona dikgaello? Amen. Na o bona phunyelletso kapo ho ema kgae le nngwe? Na o bona thabo kapo o bona ho hlonama? Na o bona tswelopele kapo o bona ho dika-dika? Na o bona phamiso kapo ho ya tlase na? Na o bona bophelo kapo o bona lefu na? Na o bona nyakallo kapo o bona dikgapa na? Na o bona dintho tse ntle kapa dintho tse mpe na? Ntate Motau ke utlwile momamedi seng hona ha kena. A bua ditaba tsa hae. Fela e le hore o na le lengwana leo o ileng wa feta ho lona. Ngwana lena itse ha re ngolla sehlopha se re bonang. A tseba Ntate Motau dinako tse ding dintho tse re fetileng ho tsona di ka re tshosa tsa re a montle ka pele hore moruti maine phete ba ba matlaeng ka voicemailing. E phete. Ntate Motau ke re dintho tse ding tse bohloko kapo ho hloleha kapo howa. Yes. Nako tse ding o ka re a mo re shebe ka pele menyetla e leng ka pele hore re ka kgona ho tswela pele. Hona o ka etsahala ya ba re dula ka letswalo. Ya ba re dula re inamana hore na e file taba ena e sa se etsahale na. E ba re tshwanetse re bue tswele pele. E ba re ntse re bue hoa. Ho na le mantswe a kileng a ntshosa Ntate Motau mathema butleng ya Jobo. Kgaolo ke ya boraro. Ho na le mantswe a kileng a ntshosa ha e ka ba nna le momamedi le mosela re ntse re bue re tshwantshane re bona ho tshaba. Re tshwantshane re bona ho hloleha. Re tshwantshane re bona ho Jobo kgaolo ke ya boraro. Momamedi ha re ye Jobo 3 temana. Ntate Motau wa ke re shete temana ya 25 mashome a mabedi a na le metso e mehlano. 25 Ntate moruti maine a ko itshwaro e bale moa. Ntate Motau temana ya mashome a mabedi a na le metso e mehlano buka ke ya Jobo kgaolo ke ya boraro. Hobane botshabeho bo ke botshabang bo nkwela hodimo. Mme se ke se tshohang ke se ntlhahelang. Ntate Motau temana ena ile ya ntshosa ena. Ka re ha e ka ba ntse bona botshabeho ka pele ho wena o tsebe bo tla hlahela. Bo tla hlahela. E maina o re jwa. Ntate Motau temana e tshojana ha bo bona ntho tse o tshosang. Di tlo hlahela. Ai ba o bona seila ka pele e tlo hlahela. Kai ba o bona mathata a tlo hlahela. Ntate Motau a ke re banele hobane botshabelo bo ke botshabelo bo nkwela hodimo. Mme se ke se tshohang ke se ntlhahelang. Ntate Motau dintho tsena re ntsola modimo le ile la di bua gape. Empa jwale re ka modimo bonang. Le mosafetileng o ile wa phokala a ko bona o se phokagane le monse. Ntate Motau le mosafetileng dintho di a ka tsa tsamaya hantle kgwedi ena ha o kana a ko bona dintho di tsamaya hantle le pele dintho di tsamaya hantle. Ntate maine temana yena eo Mofokeng o qetang ho e bala ke temana e buang mantswe ya thata e buang mantswe a bima. Hore wena momamedi seo se bonang seo se tshabang se tla o hlahela. Sona se kore ke a tshoa hobane o re mona Jobo ha bua bukeng e sa foseng. Seo ke se tshohang ke se ntlhahelang. Jobo 3 verse 25. Seo se tshoang sa hore o keke wa thola mosebetsi ebile o lahlile thaole se tla o hlahela se le jolo fela o keke wa o thola mosebetsi hobane o bua ka molomo wa hao.
wena ka molomo wa hao ke wena ya ntshwalletse seo se buang seo se tshwang sa hore o kampa wa ba mofutsana o tlo ba mofutsana hoba ya senna ke buka dibuka hle bathong ya bua ntate Maine jwale o tsosa moya wa ka jwale ore hobane botshabe bo ke botshabang bonkwela hodimo me se ke se tshwang ke se ntlhahelang ntate Motaung jo bo a bua mantswe ana Allah o bua le nna le momamedi hore o bona bakeng sa 2020 ntate Motaung re lo tsaba bane potso ena modimo kile a botsa ba profeta ba hae amen modimo kile a botsa ba profeta ba hae ha re tloa o jo bo hore ha ba ntse shebile o tloa bo tlo hlahela ya ai banyana o ntse shebile o hloleha o tlo hlahela ya ai ba ntse shebile holla o tlo hlahela amen jobore ke nako ya hore re ke re fetole puo ya rona re ke re fetole monahano wa rona ntate Motaung re ke santsane ke le mona ke pate koloi ena empa ke tlohele engine tse matha ke tlohele engine tse matha re ke kene ka benya skepe moruti monena o skepe amen monena o ka ra lewatle lewatle le bitswang 2020 yare a kena lewatleng a thonala hore hona le matshoba skepeng mona amen empa monna eno a hopola hore ho ka bana le ntho ka mo thusang Maine a seta le bopo sheba monna eno a fumana hona le tshupunyana e bitsang solution ang kan tshwana pecha ba tsana hape ka skepeng fumana hore masoba ntse le teng ntate Motaung ke re tsebe ka taba ena hobane e tshwere karabo bua moruti wa ka bua phoka a tsena ka lewatle monna eno a sesa ka skepana sa hae a fumana hore hona le masoba a mang e ka ntse e kefeya khutlela le bopong a pecha khutlela hape ka ra lewatle fumana lewatle le motoletse naga le moshebile fumana le khutitse ke setsane le khutitse ga bona hona le sekepe se tlamma se tlale mane morena hey Maine tsamaya mofukeng man mathale yona se ntate Motaung ke mametse ko dilo lena ha o le phamisa le ang tutumetse hai ko dilo lena le ang kharameta ntate Motaung yena ha fisha wa kete se more a kompeta ba ya ha o etsahala eng o jua ke mona bothata ke taba ya ha ke hallelujah ke o bona hanka ga leeto lena mpolele hore na o yeme jwang nna hore ke se ke ntse mawala ya hle kete sena le masoba ke ke pressure monneno ha na taba le mo monna ya na presidente empa mahloha ya sena ntshele sebetsa o phetha ntate Motaung ke bua ka potential le energy ke bua ka matha strength le matha wa sebedisitse ho nna ntse kwala ntshwana na le masoba matha wa sebedisitse amen untshware ntho tsa kgale ha di la kgutla matha wa sebedisitse untshware ntshwana wa phetha o ka ba o ila wa sebedisa mathao ho hula kepe se setjha hape amen ntate Motaung re fetola mawa le nna le
Ho na le a neng a bua botswabe o sego. Yes. Ho na le a neng a bua o tsoa. Yes. Ho na le a neng a bua o hloleha. Energy yona eo e sebedisang ho bua o hloleha. Ebo. O ka bua o tswela pele. Amen. O ka bua phahamiso. Amen. O ka bua phunyeletso. Amen. Ke moteng ha o ka mathela e sankgedi ha o ka mathela bukeng ya Baroma epistolong. Epistolong ya Paulus ho Baroma. Paulo ke a bone. Hey! Re fetola tsela e re buang ka yona jwale. Momamedi motle jwale re fetola taba tsa rona motsotsong ona re tla etsa jwang re batla hore selemo sena e be selemo sa hawa o ske wa bua ditaba tsa hore bonyeo ba ya o loya di tloele ditaba tseno ha o di bua ba tla o loya ha o di bua ba tla o loya ha o di bua o tla bo bona boloi ha o di bua o tla di bona dintho tseo sa tlameang hore di bone hobane wena ka bo wena momamedi motle ke a o kopa tloela hore ya loua ga o wana le taba tsa hore ho ya loua ha o bua ntho tseo hey maile hey ntate Motau ka jeno lena re tla fetola tsela re buang ka yona o bona o ska ba wa bona o hloleha o ska wa leka wa bona le boloi ka pele ho wena hobane bo tlatla he maine nna jobo o ntlotse ka jeno nna jobo o ntlotse o re sona seo tsontso re hey se tla o hlahela ha na o ntse bua re bonyewa ba o rati bonyewa ba isa jwake ntate Motau o bitsa dintho tse o ntso re nna nyeo ha mpatle nna nyeo o ntloile mosebetsing o tlo o hloya hobane ntho eno e bitswa ke wena nna nyeo batla o mpona ke felletswe ke mosebetsi nyeo hey wena tloela o ntso o tsho jwalo etsa seo lokelang o se etsa hai ntate Motau ha re fetola puo ya rona amen re bukeng ya Baroma kgolo ke ya bone Paulo ke a bone ntate Motau ho na le temana ke ratang temana ya 17 temana kgaolo ke a bone temana ke a 17 jwalo ka ha ho ngodilwe ho thwe ke o beile ntata ditjhaba tse ngata ke ntata rona bohle pela modimo wa dumetseng ho ona o phedisang ba shweleng o phedisang ba shweleng o bitsang dintho tse siyo o bitsang dintho tse siyo jwalo ka hoja di le teng momamedi a ko bitse dintho tse ding siyo jwalo ka ha e ka diteng ko di bitse momamedi hela momamedi tsatsing lena la kajeno a ko di bona bo di bitse a ko bitse ntlo hle momamedi a ko bitse ntlo o ro morena a ko bitse ntlo ro modimo selemong sena jwalo ka ke sebetsa o mphile mosebetsi o ntlhonolofaditse ka mosebetsi ke bona ntlo morena modimo wa ka ke tla aha modimo a ko bitse ntate Motau ai bone nna le momamedi re bone be re bitse mona ke manela re o bitsa dintho tse ding siyo tse soka di bateng jalo ka hoja di le teng o bua ka ntho ena e ka re teng empa le siyo amen gore nna batho ba tlo dumela ha se le bata ha o hloke permission ya batho ba kentsha ditoro tsa hao di tsa dintho tseo jalo ka ha e ka di teng empa di le siyo a ko bua ka tšheho e hloka ba isisha a ko bua tswelopele e hloka ba isisha a ko bua phahamiso e hloka ba isisha ntate Motau ha o shebile temana ena a ko e buhle ntate Motau o bitsa dintho tseo tse leng siyo ke ntata rona bohle pela modimo o dumetseng ho ona o phedisang ba shweleng o bitsang dintho tse siyo jwalo ka hoja di le teng
Ntate Motamone ka hara tekesi. Yes. Eba o ntso bua ka dikoloi tse kgolo. Amen. Eba o bua ka koloi o tlo tla o palama. Amen. Motho wa pela wa utlwetse a re mpane ntate o le mmao le bo abuti le bo rakganyana le bo maloma ha ba soka ba e palama. Amen. Wena wa ibua hore ke ipona ke palame koloi ena. Ke bona modimo wa mpulela le matile na. Eba ke mana le shumelena le metsobe le kere Abraham o dumetse ka tshepo. Le ha o ne se sebaka sa o tshepa. Le ha ho ne ho se sebaka sa o tshepa hore o tla fetoa ntata ditjhaba tse ngata ka seo a se bolelletsweng ha thwe leloko la hao e tla ba le lekalo. Ntate Motaung a dumela Abrahama. Le hoja Abrahama Sarai ne le nyopa. Empa dumela. Hore tjhabang tata ditjhaba a ko dumele le motsena bo mamedi o bona eng ka pele ho wena. Ntate Motaung a ke re le ngolo la hao le re le fumane moseng ona. Amen. Fa re le fumana mena hore ke bona le monsena ko khutla ha molekane wa ka, ko khutla a dishapo tsa ka. Momamedi o tla re fumana o official Lesedi FM, o tla re fumana ka otlolowa re teng hona mono mme re buisana le wena le moruti lefu wa Hamayine mo re reng ho wena selemong sena a ko bitse dintho jwalo ka Jehova a di bitsa e ka di teng di so ka di ba teng a ko di bitse di tla ba teng. Tloela o bitsa dintho tse o sa tlamehang o di bitsa, tloela o bitsa dintho tse tla utlwisa bohloko, tloela o bitsa dintho tse tla o roba moya, tloela o bitsa dintho tse tsa o ntsha lineng, tloela o bitsa dintho tse tla etsa hore qetellong o fumane hore di tlile ho wena di a o hlahela hobane wena ke wena ya di bitsitseng. Ntate Motaung a ke tsebe ke mang a nang le mohopolo wa kgwebo le monseng. Amen. A ke tsebe ke mang a nang le moya wa ho ba rakgwebo mmakgwebo le monseng. Ha bitse Ke tsebe ke mang a nang le entrepreneurial spirit. Amen. A ko bue kgwebo eo o soka ba o fumana dithuso tsa tjhelete. A ko bue kgwebo eo e tswele pele. Le ha ikaba e le hore o tlo qala tlase mamela kilometera tse lekgolo o di qeta ka hore o qale pele ka kilometera e le nngwe. Amen. Wena di bue ka molomo Ntate Motaung mena ha re ngwana hore ntse ke bona le montsha 2020 ya hle moruti wa ka, ke bona ntata bana ba ka khutla. Shame. Ke bona koloi fihla e fihlile le baleng ha theoha a kena ka shore ke bona ntata bana ba ka khutla. Ore ke yona ntho ke bona le monsena ore ke nna ile nga etsa diphoso. Ntate Motaung ano ya bohlabe ko tsaba Jehova mme hape ano ya hore le kgone ho tswela pele ke ho ananela diphoso tsa rona mme re batle re sokolohe ho tsona. Nna re ke nna ile nga motsitelo Ore ke nda kore o bua nnete. wa dumela. Amen. Ha blame bo mang kapa mang Ntate Motaung bothata ko blame. Yes. Ha blame bo mang ba ile ba mo tsenyeletsa. Ha blame bo mang ba ile ba tsena hore ke nna bothata. Ntho ke bonang Ntate Motaung ke kopa ke qolle mantswe ana hape. Mena hore hanka ka mmona hape. Hanka ka mmona hape. E tlabang tse thabisang hore le motsena ke mmona hape a kgutlela hae. A kore ko tshware ka pinena do it Lord. Ntate Motaung ha re do it Lord matela evangeleng ya Mareka kgaolo ya 10. Modimo yetse. Ntate Motaung re evangeleng ya Mareka Moruti wa ka. kgaolo ya 10. Mareka 10. Re temaneng ya 40 a na le metso e tsheletseng. Verse 46 Momamedi a ratehang. Re theoha ka yona re a kwana.
ba fihla Jericho. Jesu ha tswa Jericho le barutiwa ba hae a ena le bongata bo boholo. Bartimea, moratimea wa sefofu, o na dutse pela tsela kopa. Ha o tla o ba ke Jesu wa Nazareta, qala hoa le hore oho morata fita Jesu nkutlele bohloko. Ba bangata ba mo kgalemela ba re a khutse. Ampa a iketsa hoa a re morata fita nkutlele bohloko. Ei! Jesu a ema a re a bitse. Ya ba bisa sefofu ba re ho sona. Kgothala. O eme. Wa o bitsa. Ya ba selahla kobo ya sona sa ema. Ya ba selahla kobo ya sona sa ema sa tla ho Jesu. Jesu a bua re ho sona, o rata ha ke o etsetsang. O rata ke o etsetsang. Sefofu sa re ho yena. Rabone. Anke ke boele ke bone. Ntate Motau mena ya re ngolletse o itse hape. Ha, maine. Mena o itse hape. Ah! Bartimea re nke ke boele. Anke ke boele ke hai maine jwale WhatsApp. Anke ke boele ke bo. Yey. Anke ke bona hape. Anke ke boele. Hey! Ke bone. Mama du bona mo senhona le mo sena o bona e. Lo wena jalo ka Bartimea le nna jalo ka Bartimea. Morena Jesu a ka etsa re bona dintho tse ntle. Amen. A ka etsa re bone phamiso le mo sena le mo fao. O ska ba wa tshotswa ke dintho tse fitileng. Tate Motawa ke re buele a kula la kobo a ko bona pholo le mosena. Yes. A ko bona ntshafalo mmeleng wa hao. A ko bona ho khana mmeleng le moyeng wa hao. Yes. Sefofu sebe ntse ke kopa hanka ka boela. Ka bona. Tate Motawa hanka ka bona Ha. Mena hanka ka bona hape koloi kena na pelaka. Hanka ka bona molekano wa ka hape. Oh yes. Ntate Motau le mosena re ka bona dintho tse ntle tse bohlokwa. Le mosena re ka bona dintho tse ka phamisang maphelo a rona. O bona ntho le o ntso sheba dinete. Sono nya o ntso in my time. O bona Tloela rona o ntso o tla morao nako e telele o ntso re ho jane o bona le monsena. Pala makepe se sitjha. Mena ho yena ya pala ntikepe hore ho yena tjhentjha pala maseseng. Tjhentjha pala maskepe se sitjha. Mina thoko e mangwe ha se mero ho ya rona. E ka re fodisa. E ka re shatswang. Amen. Ke mo rata tsena pele Ntate Motau. O re ke mpa ke le balangata. Ke re nye ka mphepola. Momamedi o rena ke sefela sefeng. Ke tshwere modibeng jwa mahlomola. E tshware mo moruti re a kwala. Ntate Motau a re kwala. Le mo sena re bona katleho. Re bona sona pele ntate ka lebitso la Morena Jesu. Re etsa hantle. Re bone fela wena o re etsetsa se kgolo. Mme ka o fetisisa re dula mohaung wa hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Momamedi ke mo re fellang teng tsatsing lena. Tsamaya o lo tjhentjha wardrobe. Tjhentjha wardrobe. Le mosena o ko se qale ka tse a ko itjhentjhe. O tjhentjhe le skepe. Ska hlola ntso o petjha. Ga lo petjhella batho. Ga lo petjhella kana. Ga lo petjhella tjhentjha skepe. Tjhentjha wardrobe. A ko bona ntho e tla o phidisa. Kgotso, modimo wa o etse hantle. Motsotsong ona ke lata moruti Nombula.